Semeki sister wenu ine inokwikala panganda ndekalida fye nicho ndikwetwe umwana umukolire but lekeni nafwe connect otherwise mwafika feel free. Semeki abakashi bandi badasiba sister bene ukulepa maine ukulenkwera pa mungu pa beda makofi one day alinsa kwi no after bufumi na pesa opo bufumi no bwafi ariko te short term nalirondolere bashibukombe na tuyi muntu ariko te short term one day akanjipaya efuna titire na request kuri bamayo ati mukatumeko umuntu efi mwaisa so hidi ashina tirefo amirondolere pano ngenge fo mwaikala ni states chiwa tamufa babe pana abantu so phone before shingafwa ine nango bakansa ndishe skero nangwa kuntu yasangwati mwandu sai cho ni chitachiwe memlamu so inofo ndefo anapapata ndefo ifi mukari mwaikala muli chitana adinangwa adi shan advice mwabachita kwa advice mwabe bati umurume obete wakupama ukure mfine pamukoshire debali ifwe jashita twanfa kono kumfamna awe ni tofenkama turafisesha mungana apa not kulufisenda tinashokolo lawe inkama fe turafisa but otherwise ile debali mpantire kunangwa na mfokwa tirimbi kamukali soko kule sikakwa sinachiwamba mwasi kwali kumpanta uroko barampa maine barampama no perapo ne muchinji kwa temwala rume mwana ngale munefi aha iyo yenke point on ndabira nati umwana kana lebo nefi akakulashani akabuna fati batata tababere po muchinji esa mimi ngone kabino shinonjo bati yabino mose kungana batinde ndatonga na mwewe because mwe muri kwete ko muchinji umuchinji kwena muri kwete May God not allow them to kill you. Pareba change yena deibona because ndimchetekere vanera virati munapepa nekupepa hivi kwaya twalalanshanya nabo ngafika emkwaya napapata sana mukonkomeshe sana pa makofi yo bantu ero dimo barachita kwati kani twalabire fintu pa bantu twaingira kupeti kulete perishana kuteperisha pa kumpa kwali kumaira dena pana como aí pana ngamunga mwachitefe mwamunaka to semeki no ndetera kona ngutuma jigizi nango tumanango natshala sure empaiza telu nachibona kati mamintira pe ba sister benu pye mwatsi ni bonse kaidi ni bonse sure Kristina ne mukako ndibuchi nataka iwachi zuru uri bamsa ushani niwe bana zuru bana zuru uri pango bure iwe napanga bure na mami chitovine napanga bure napanga bure kwisa kashi ni wewe Sisi weno muresa mukumfembera Mashita murenda timina kuna muremina buri matima msango uyu kanshi umuntu ero afika mla mwifu mwachilanje ba fishing kakansha mwe nana mwe benshi mwachemo murepe mashikane kupe mashikayi nakakaidi muremina buri tuwa na imo muchinshi bali mebenu aba namana ngo bale pango bure kubareka fatiwe bali mebanje ndarabira ine ofana chirera bira fyenkefe bipira nini nafya pari ponzi bipi bari bikira pa kunini ibalungu libatsenje batata bale mchiti ngoko baba yipane msangwe shua ibalungu ni batsenje batata bale mchiti ngoko ngoni wamkube pa tawishipati ni sister wa boy tawishipati ni sister wa boy mshahi bana kuko shapa bapongoshi upakeleshi mupongoshi kwisi Namparana nukashika. Nango bapana no watetana tuparana. Iyo tupara nena webo. Tupara nena webo nembo. Ndeke ni must introduce. Tuparana. Iyo tupara nena nani? Tupara nena nebo. Mwanti ni uye satana. Ubushe fyongo. Wachena mkube pobu fyuko. Na wenda fibwino. Fwada ni bwino. Noti na kunjikate. Tatuike tatuikala pobu ino. Apa tulikereta kulimi. Mwaiti wani sister wanjuri. Ndenale miwa pobu yaka sote. Moneni leke ni mebe. Noti nepya kumwikata imwe. Wisa amoneka gento oyo. Satana original oyo. Ubushe kamporongo pano. Noti ne kundole chefe muleko mwana wabe noyo. Ture tushirike naye tusho muntu naye mwafi. Tara msanga mwangu. Sure. Muleke. Leke nala kwako wako. Na wenda fibino bati. Ndingira fe mu family fye. Ilo wele. Urebona
kuri uja not kwesha not lokololesha kuri not kwesha mulamu chimo mukashwandire mulamu so filia haisa namufati nandi wa Jento ile Jento bachirira bire ni voice ifyo iche fya kwati fya manolera ndakashite fya mano uliaka ni bafuma po banazuru mbungashwani nini matata muramushi iyo mupongosho wobe uri mupongosho wobe ukose fye ushipe fye ulia mupongosho wobe kambweke shepo dimbitu tatu ulia mupongosho wobe wamvovo ndera bira ulia ni mulamushenu lelo bafundisha ako okay okay ulia mupongosho wobe wamvovo ndera ulia mupongosho wobe Korefu kwa tomu chinchi kure koko narira kuri uwe urongo kondela longwa mama na omuchinchi takwete ero nde kunyokoloko kani kwa